ahkying aten jaw ai majaw, hpung up wa hte ndai kaw nga ai hpung myit su ningbaw ningla ni yawng hpe Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, shanhte hpe mung chyeju grai dum ai hku re. Dai ni na mungga gaw, simsa ai a n-gun ngu ai re. Simsa ai a n-gun. ကနေ့ ကျွန်တော် ဟောပြောမယ့် စကား ဒီတရားဟောချက်ရဲ့ အဓိကသော့ချက်က ငြိမ်ဝပ်ခြင်းသည် ခွန်အား ဆိုတဲ့ အချက်ဖြစ်ပါတယ်။ Anhte bungli grai kyin ai aten, mungdan kaw sa nga ai aten re. Ahkying aten gaw grai manu dan ai hte shachyut ra ai aten re. Ning re ahkying aten hta e, anhte gaw aten kadun mi la nna, Karai Kasang a man e simsa ai aten kadun mi anhte ra ai. Esaia laika daw kaba 30 daw kaji 15 hta, confidence ngu ai, "In quiet and confidence shall be thy strength," ngu ai, kadun ai hku rai sai. Yubak mara yin la nna kamsham ai ndai gaw n-gun re, ngu ai ndai hpe Chyum laika kaw rawng ai. Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 5 kaw, myit sumnung ai ni kaw a lu ma ai, kaning rai nme law, mungkan ga hpe madu lu na mara ai. Myit sumnung ai ngu gaw, Yesu Hkristu hta n-gun la nga ai ni re. Myit sumnung ai ni gaw, hpa n tai n mai re ni kaning rai mungdan madu lu na law? Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta myit n-gun la ai ni, ndai gaw n-gun kaja rai sai, masha hta kabring kabrawng hkrai re. Myit grai kabring kabrawng n-gun n tai ai re. Masha langai mi tinang a asak hkrung lam lani mi laman, gara de sa na, wora de sa na, ndai de dawdan na, wora de dawdan na, grai lani mi laman pyi tinang a myit grai galai ai ahkying ten re. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu kaw anhte ahkying aten jaw ra ai. Nawku jawng de shang wa ai aten hta, nang Karai Kasang a mungga na la ai, mahkawn mangoi nsen ni hpe na la ai, piano nsen ni hpe na la ai, dai shaloi na a myit masin grai lum wa ai, ngwipyaw wa ai, kaji ai aten, n law ai ahkying aten, nawku ai lam hta mung, anhte Karai Kasang kaw ahkying aten la ai kadun mi re aten gaw nang hpe n-gun shabyin ai, grai n-gun shabyin ai, kyu hpyi ai ahkying aten nang hpe n-gun shabyin ai. Dai hpe anhte dum ra ai. Chyum laika hta, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 29 hta, hki ba nna lit li ai ni e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na de ai. Nye a kandang gaw tsang nga li ai. Nye a kandang gaw tsang ai. Dai kadun mi re n-gun re masha hta, shinggyim masha hta manu mana galaw lu ai atsam rawng ai re, rai tim, n-gun n byin hkraw ai. Masha gaw grai galu kaba lu ai myit masin Karai Kasang bang da ya ai. Shinggyim masha a myit masin kata kaw grai ram ai, atsam rawng ai, ningja rawng ai ni jaw da ai, dai n-gun byin lu na matu, anhte gaw Karai Kasang kaw myit mahta na n-gun la ra ai. In quiet and confidence shall be thy strength. Isaiah 30, daw kaji 15 kaw rawng. Dai majaw, kadun mi re ahkying ten e Madu Yesu Hkristu gaw, shi hte hkrum katup dai ni mahkra hpe Yesu Hkristu yu ai shaloi, hkyi ba nga ai ni ngu hku sha mu ai. Herod hkawhkam hpe Yesu mu ai shaloi, hkawhkam re ngu na grai hkrit kawa ngu hku na Yesu n mu ai. Mara a majaw hkyi ba taw nga ai wa re. Dai hku sha mu ai. Hpa majaw, hkalup sara Yawhan gaw Herod hpe, Herod gaw shi kanau na madu jan hpe la kau ai. Shi kanau a madu jan mung mara lu dum ai, Herod mung mara lu dum ai, myit gadau gadap rai taw nga ai. Hkalup sara Yawhan gaw, nang shut ai, masha jan shaw ai. Num jan hpe mung, nang masha la shaw ai, ngu na tsun. Herod gaw n pyaw ai. Dai majaw lani mi shi a birthday party galaw shaloi, shi kasha ka ai, Salomi ngu ai shi kasha ka ai. Hpa baw ra ai, nga jang, dai shi kanu gaw, hkalup sara Yawhan a baw ra ai, ngu tsun u. Hkalup sara Yawhan a baw ra ai. Birthday party galaw timung, myit n pyaw na myit kasup taw nga ai gaw, hkalup sara Yawhan gaw an shut ai mara hpe madi madun nga ai, ngu hpe myit n pyaw taw nga ai. Dai majaw, shi a baw daw kau ai. Myihtoi langai mi baw daw kau ai wa gaw, Yesu hpe jeyang na matu, Yesu a myi man pyi n yu gwi ai. Grai hkrit ai. Yesu Hkristu mara lu ai, n lu ai, jeyang na nga wa, nang namik kumla grai hkrit ai lam galaw ai da le, nga ni tam tsun rai na, gadau gadap rai nga. Yesu gaw Herod hpe, Herod hku n mu ai, hkawhkam hku ma n mu ai, hkyi ba na lit li taw nga ai, gadau gadap re masha, dai hku sha mu ai re. Yesu hpe jeyang na matu Pilat kaw sa ai. Pilat hpe mung Yesu gaw ga pyi n htan ai. Dai re. Hpa majaw, tengman ai, n tengman ai pyi n chye ginhka ai masha. Dai hku re. Myit gadau gadap re. Hkawhkam wa hpe mung, Yesu gaw hkyi ba nga ai, yubak mara a majaw hkyi ba taw nga ai wa hku sha mu ai. Pilat hpe mung hkawhkam hku n mu ai, Roma hkawhkam a kaba dik ai dat kasa wa re ai, yubak mara a majaw hkyi ba taw nga ai wa, dai sha mu ai. Dai ni anhte ni yawng hpe dai hku re ai. Ndai wa gaw sara wun, ndai wa gaw engineer, ndai wa gaw jawng up, ndai wa gaw governor, Yesu dai hku kadai n yu ai. Ndai wa gaw grau lu ai, ndai wa gaw grau n lu ai, ndai wa gaw mawdaw gade lu ai, ndai wa gaw nta gade kaba ai, ndai wa gaw ya she du ai masha, amu pyi atsawm n lu shi ai masha, Yesu dai hku n yu ai. Yesu dai hku n yu ai. Yesu gaw ndai wa a myit masin gadau gadap rai nga ai kun? Dai re. Yubak mara galaw na gadau gadap rai nga ai kun? Ngai kaw woi wa marit. Yubak mara hpyi nem mu. Dai re. Yubak mara hpyi nem ai ngu ai hta pyi gaw, anhte shut hpyit ai yubak mara hpe tsun jang, anhte gaw kaji kajaw re hpe sha tsun ai, n re. Masha man e n kam tsun dan ai, kaya kahpa, makoi magap tawn da ai lam ni hpe hpyi nem na matu Yesu tsun ai. Grau kaba ai mara hpe hpyi nem na matu Yesu ra ai. Rai re. Grau kaya kahpa bungli hpe anhte magap da ai, prat tup magap da ai, masha man e n tsun ai. Yesu a man e, nan lahkawng sha na ai gaw shi hpe hpyi nem mu. Dai re. Dai majaw shi gaw professor ni hpe professor hku n mu ai. Hparishe, Saduke, mara magap na lit li nga ai ni, dai hku sha mu ai. Hkawhkam ni hpe mung, hkawhkam wa e, salam nngai law, galoi n mu ai. Mara lu ai wa, hpyi hpun ai wa, dai hku sha yu ai. Dai majaw, shinggyim masha mahkra hpe Yesu Hkristu gaw yubak mara lu na lit li taw nga ai ni, ngai kaw sa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na. Dai gaw, shinggyim masha hta ngwipyaw dik ai n-gun rai sai. Esaia prat hta e mungdan gumlau na grai n pyaw ai. Esaia daw kaba 30 hti yu mu. Mungdan hta n pyaw ai gumlau gumle rai na grai n pyaw ai. Dai ten hta, Karai Kasang hta kamhpa mu, kamsham mu, dai gaw n-gun rai na nga ai. N-gun re. Anhte aten kachyi mi lu ai aten e, Yesu Hkristu hpe kraw kaw hkam sha nna nawku ai aten, bat mi hta hkinghkum mi jaw ai. Dai gaw, sanit ya tup asak hkrung na matu n-gun re ai. N-gun re. Dai grai ahkyak ai. Amyu dinghku na mung dai re ai. Ningbaw ningla, mung masa ningbaw ningla ni, up hkang ai ningbaw ningla ni, jawng hpaji sharin ai ningbaw ningla ni, mahkra hta myit masin gaw langai hta re ai, myit masin n-gun lu ra ai. Gadau gadap rai na, kahprup katup re gaw n-gun n byin ai. Lai wa sai ten e, anhte Jinghpaw amyu masha ni dai hku re ai. Galoi mung majan gasat ai. Moi Jinghpaw dingla langai mi, 1880 ning jan e, Jinghpaw dingla langai mi, 2900 du wa mahka, Manmaw mare kaw nam na jahkyi langai lu gap na, jahkyi shan sa dut ai mare kata kaw, Jinghpaw gaw mare kaw pyi shani jahkring mi a lu shang ai, Manmaw mare kaw shang wa, jahkyi shan sa dut ai, Inglik hpyen dap kaw, Gorkha hte Panshabi ni law law nga ai kaw jahkyi shan sa dut ai. mari sha wa gaw pansha byi la wa. Dingla wa na jahkyi shan gaw, nau hpu gaw, joi mi hti mi rai nga. Shi a baw kaw na bunghkaw hpe, shi a baw hpe ning rai sa galaw ya ai bunghkaw raw mat wa. Moi na Jinghpaw ni gaw bunghkaw raw mat jang, n hkraw ai. Dai bunghkaw dai bai hkaw ya rit. Shi jahkyi shan pyi kabai kau ai. Kalang ta nhtu ning rai. Dai nye bunghkaw bai hkaw ra ya rit. Wora wa gaw bunghkaw n hkaw ya ai, na na nau hpu ai ngu na bai sa kanawng kaw dat. Kanawng kaw dat ai hte rau, nhtu shaw wa dat ai, pansha byi du hprut, hpyi sha noi mat ai. Shi a bunghkaw raw mat ai a jaw sha, masha langai mi asak du katawng daw kau na daram re mara rai nga a hka? Mara re ni? Anhte masin kadun ai amyu re. Tinang a htunghking hkra hte rau kalang ta manang wa du katawng daw kau ai. Dai mung nau masin kadun la ai amyu hku nga lai wa sai. Hkajaw poi kaw, Jinghpaw dingla langai bai sa wa ra ai. Hkajaw poi kaw, nhtu galu hpye tawn, hka mung galoi n shin rai nga ai gaw, bunghkaw hte rai sai. Hka shum chyaw mu lu, shum chyaw mu lu, dai mung man maw ga re. Ma kasha ni, ha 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 ha, di hpu i, tsa lu kau ne, ye pet. Kalang ta nhtu shaw na, katawng dat ai. Ma dai gaw lawan ai majaw lu yen kau ai. Lai wa sai ahkying ten e anhte gaw lata grai lawan ai amyu re. Mara jaw ging ai, n jaw ging ai ngu ai hta, nang dai hku hkum galaw le, ngai hpe hka hkum jaw le, ngai gaw asak kaba sai ngu yang mai ai, kalang ta du dum shawt kau na maga de, lawan ai amyu re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, anhte amyu sha ni hta n-gun rawng na matu ra, amyu masha ndai ni a myit masin kraw lawang e n-gun rawng ai ra. Shakawn Kungdawn 46, daw kaji 10 kaw rawng ai, myit hta kahti galai hti sai. Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang re ai hpe chye mu. Israela hkawhkam, Yuda ni a hkawhkam, Ahaza ngu ai wa a prat hta myihtoi Esaia tsun ai ga re. Dingdung de Israela mung, dingda de Yuda mung, mungdan lahkawng garan mat ai. Makau de Siria, Suri mung, htau grau dingdung de super power, Asiria ngu ai, dai ni na Iran ni rai nga ma. Dai ni manu mana n-gun ja wa jang she, Siria mungdan gaw Israela mungdan hte mahamik myit rum manang galaw ai. Shing rai nna, Yuda mung hpe shakyeng ai. Nang anhte hte rau myit rum galaw na i, n galaw na i? Anhte mungdan masum myit hkrum jang gaw, htaw ntsa na wa hpa n di lu ai. Rai sai gaw, Siria gaw sumla naw ai mungdan rai nga, hkrit ai. Yuda mung Yerusalem mare na, Yerusalem htingnu kaw na ja gawng la nna, sumla galaw nna, dai hkawhkam dai ni hpe myi man sa tam ai. Yerusalem mare na aja, arung arai yawng ma wa na daram hkan jaw hkawm ai. Dai shaloi, myihtoi Esaia tsun ai ga re, nang Suri hpe mung n tsang ra ai, Asuri hpe mung n tsang ra ai, amu sha nga u, ngai gaw Karai Kasang re ai hpe chye u, n-gun re. Esaia dai hku ga pru ai re. Dai majaw, gaja wa, Yuda mung gaw n hten za ai. Karai Kasang a ga n madat na, myit kahtet na, ja gawng na, sumla galaw na, sumla naw ai ni hpe hkan kumhpaw kumhpa rai na hkan jaw hkawm, gadau gadap re ai n-gun n rawng ai. Dai ni, anhte ni, anhte amyu sha ni a lam hpe woi awn na matu, anhte gaw gadau gadap re hku n mai ai. Sung sung myit yu nna, Karai Kasang hte bawng ban nna, anhte gaw shawng lam de sa wa ra, ndai gaw grai ahkyak ai. Karai Kasang gara hku nga nga a i? Karai Kasang hte rau rai jang, nang masha n law tim n hkrit ra. Dawi hkawhkam gaw Shawlu hkawhkam shi hpe shachyut hkawm ai, gyam hkawm ai. Timung, shi malam n lu ai. Shanhte shada n pyaw hkat ai, shanhte shada n tsen hkat ai, shanhte shada hkrit hkat ai, shanhte shada ga law hkat wa, dai kaw na bai hpyen run mat wa, Karai Kasang kaw shamyet shingbyi ai ni gaw n-gun rawng ai, myit hkrum ai, n-gun rawng ai, atsam rawng ai, dai re. Dai majaw, Chyoi Pra Laban nhtoi shani ngu shani, Wunpawng mungdan shadagu kaw nawku hpung shagu kyu hpyi ai, marawn ai, jeyang dabang kaw na ni ga magra na kyu hpyi ai, hpawt ni shanhte hpe kadai sa shachyut kau na n chye ai shanhte. Dai majaw shanhte grai lani mi lai gaw lani mi lai hku na chyeju dum ai. Dai ni gaw lai sa hka, hpawt ni gaw lai sa hka, hpawt ni hpa baw sha na, hpawt ni lu ai sha na du na ra ai. Ya ndai June hte July shata hta kadai n karum ai. UNHCR kaw na mung n lu karum ai. August kaw na gaw bai karum na re ai. June hte July hta lusha tsi mawan manu mana yak dik ai aten re ai. Dai kaw hpyen yen ma ni hpe sharin ai jawng sara ni shabrai n lu ai, mani sha ngai hpung shaga ai, yak dik ai, shanhte hpe shabrai n lu jaw ai, shanhte atsam hte sara galaw nga, ya yang ai yak dik gaw dai re. Rai timung, Karai Kasang hpe kam ai, Yehowa Karai Kasang anhte awng padang re ngu nna kam ai, dai kaw shim lam lu ai, dai kaw makam masham kaw karen kari n byin ai, dai grai ahkyak ai. Dai majaw, Chyoi Pra Laban nhtoi shani jahkring mi ndai kaw aten la nna Karai Kasang kaw a man e sa dingnyawm nna, mahkawn mangoi shawa mahkawn hpe madat ai, shawa mahkawn hpe, ga si hpe mahkawn mat wa let e, wenyi n-gun la ai, ga nsi dai ni grai manu dan ai, dai re ai. Mahkawn mangoi mahkawn ai hpe nanhte madat la ai, kyu hpyi ai kaw n-gun la ai, hkying hkum mi laman shagrit shanem ai myit masin jahkring mi lu la ai. Dai gaw n-gun re ai. Bungli dabang shang ai hte rau gaw, shagrit shanem ai myit masin ngu gaw, malap mali byin chye ai. Karai Kasang a man e shagrit shanem ai. Madu Yesu Hkristu gaw sape ni shada lagaw kashin hkat mu, ngu ai ten re ai. Sape ni shada lagaw kashin hkat ra ai. Lagaw kashin ai ngu loi n re ai. Grai shagrit shanem nna, Madu Yesu Hkristu hta n-gun la ai aten re ai. Dai majaw, tsawra ai nu, kanu kawa, hpung shawa, ji nban ni e, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungdan madu lu na mara ai. Hpa majaw, myit sumnung ai gaw n-gun re. Dai kata kaw, n ju n dawng n nga ai, shai wa bra wa n nga ai, hkum shan hte seng ai lam hta shut shai ai lam n nga ai, shada mara dat ya lam galaw ai, shada tsawra nja nhpra hte kachyi mi sha rai timung, ngang kang ai bungli galaw ai. Dai re. Ya nanhte nawku jawng lu wa hkra galaw na, myit hkrum na kachyi mi re hte hpang ai gaw, ya nanhte lu wa na sha re ai. Lu wa na sha re ai. Hpa majaw, kachyi dik ai rai tim, myit hkrum na Karai Kasang a shaman chyeju lu ai hta, nawku hpung ngu ai galu kaba wa, dai re. ကျွန်တော်တို့ မြန်မာလို အနည်းငယ် ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ သမ္မာကျမ်းစာမှာ ဟေရှာယ အခန်းကြီး 30 အငယ် 15 မှာ "In quiet and confidence shall be thy strength." King James Version အဲ့ဒီက စကားကို ကျွန်တော် ပြန်ပြီး ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ အချိန်တိုတိုလေးမှာ သခင်ခရစ်တော် ရှေ့တော်မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့ဟာ အင်မတန်မှ နှိမ့်ချသောစိတ်နဲ့ လာရောက်ပြီး ခွန်အားယူတာဟာ ဒါ တကယ်ခွန်အားပဲ။ တကယ်ခွန်အားပဲ။ ကမ္ဘာပေါ်မှာ အင်မတန်ကြီးမားတဲ့ အင်ပါယာကြီးတွေက အားလုံး လွန်ခဲ့ပြီ။ ရှင်ပေါလုဟာ အင်မတန်မှ ကြီးမားတဲ့ ရောမအင်ပါယာမှာ အကျဉ်းသားဖြစ်ခဲ့တယ်။ အကျဉ်းသား၊ ရောမထောင်မှာ အကျဉ်းသားအနေနဲ့နေပြီး အသတ်ခံရတဲ့ တမန်တော်ဖြစ်တယ် ရှင်ပေါလု။ သို့သော်လည်းပဲ သမိုင်းဆရာတွေ ဘာပြောသလဲ။ အင်မတန်မှ ကြီးမြတ်တဲ့ Roman Empire၊ အခုခေတ်မှာ နိုင်ငံပေါင်း 40 ကျော်တယ်နော်။ ဘုရင်တစ်ပါး၊ စစ်တပ်၊ Roman စစ်တပ်ဆိုတာ စစ်တပ်တစ်တပ်တည်း၊ ငွေကြေးတစ်မျိုးတည်းပဲ၊ ဒေနာရိဆိုတာ တစ်မျိုးတည်းပဲ။ ဘုရင်တစ်ပါး၊ စစ်တပ်တစ်တပ်တည်း၊ အင်မတန်မှ စကားတစ်မျိုးတည်းပဲ ပြောတယ်။ Latin စကားပြောတယ်။ အင်မတန်မှ ခွန်အားကြီးမားတဲ့ Roman Empire သူတို့ရဲ့ အကျဉ်းထောင်ထဲက ရှင်ပေါလုလောက် အင်အားမရှိဘူးဆိုပြီး သမိုင်းဆရာတွေ နိဂုံးချုပ်ထားတယ်။ အဲ့လောက်ကြီးမားပြီး ဘယ်တော့မှ မပျက်သုဉ်းနိုင်တော့ဘူး၊ ဘယ်တော့မှ မပျက်စီးနိုင်တော့ဘူး၊ ခိုင်ခံ့ပြီဆိုတဲ့ ရောမ အင်ပါယာဟာ ပြိုလဲပြီးသွားတယ်။ အင်အားမရှိဘူး။ သူတို့ရဲ့ အကျဉ်းသားဖြစ်တဲ့ ရှင်ပေါလုလောက်တောင်မှ အင်အားမရှိဘူးဆိုတော့ သမိုင်းဆရာတွေ၊ ကျွန်တော် သမိုင်းစာအုပ်၊ ဒီလောက်ထူတဲ့ သမိုင်းစာအုပ်၊ စာအုပ်မှာ ကျွန်တော် ဖတ်မိတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ဟာ သခင်ခရစ်တော်ရှေ့မှောက်မှာ ငါမှားပါပြီဆိုပြီး မိမိအပြစ်ကို ဝန်ချတောင်းပန်ပြီး တစ်ပတ်ကို 1 နာရီမျှ အချိန်ပေးရခြင်းသည် ခွန်အားဖြစ်တယ်။ တကယ့်ခွန်အားဖြစ်တယ်။ ဒါကိုယုံပါ။ လူမျိုးတစ်မျိုးသာမက အင်ပါယာကြီးတောင်မှ ပြိုကွဲသွားနိုင်တယ်။ သို့သော်လည်းပဲ သခင်ခရစ်တော်ထံမှ ရရှိသော ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ငြိမ်သက်ခြင်းဆိုတဲ့နေရာမှာ အားလုံး တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ခွင့်လွှတ်ခြင်း၊ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ပိုပြီး ချစ်ခင်လေးစားခြင်း၊ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်ဟာ တခါတည်း အသင်းကွဲခြင်း မရှိဘူး။ အားလုံးဟာ ညီညီညွတ်ညွတ်နဲ့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ ဆုကျေးဇူး၊ ဂလာတိဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 5 မှာရှိတဲ့ ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ၊ ရှင်ပေါလု သင်ကြားတဲ့အတိုင်းပဲ၊ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ ဆုကျေးဇူးဟာ တခါတည်း တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ခွင့်လွှတ်ခြင်း၊ ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ လူရဲ့ ခန္ဓာကိုယ်၊ လူရဲ့အသွေးအသားနဲ့ဆိုင်တဲ့ တပ်မက်ခြင်းအားလုံးကို ဖျောက်ဖျက်ပြီး ဝိညာဉ်တော်ဆုကျေးဇူး ခံစားရတဲ့အခါမှာ ဒါဟာ ခွန်အားဖြစ်ပါတယ်။ ကချင်လူမျိုးများရဲ့ သမိုင်းကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ အင်မတန်မှ စိတ်တိုတယ်။ အင်မတန်မှ တခွန်းကိုနဲ့ စကားပြောမတည့်လာ မတည့်တဲ့အခါမှာ ချက်ချင်းဓားဆွဲထုတ်ပြီး လူတစ်ယောက်ရဲ့အသက်ကို ဘာကြက်ငှက်ပမာ တခါတည်း သတ်ပစ်တယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ ဘိုးဘေးခေတ်တုန်းက ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝ ဒီလိုပဲ။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် လူဦးရေတွေက နည်းနည်းနည်းနည်းပြီးတော့မှ တခါတည်း လူမျိုးက တစ်ချိန်တုန်းက အင်မတန်မှများပြီးနေတဲ့လူ၊ တရုတ်ပြည် စီချွန်ပြည်နယ်၊ ကချင်တွေ အများကြီးနေလာခဲ့တဲ့ ပြည်နယ်ပဲ။ နောက် ယူနန်ပြည်နယ်၊ ကချင်တွေ အများကြီးနေလာခဲ့။ တရုတ်ဘုရင်တွေ၊ တရုတ်မင်းတွေနဲ့တောင် ယှဉ်ပြီး စစ်တိုက်ခဲ့တဲ့ လူမျိုးတွေပဲ။ သို့သော်လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့က ဖြည်းဖြည်းဖြည်းဖြည်းငယ်ပြီး နောက်ဆုံးကျတော့ ဗမာပြည်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့က လူနည်းစုဖြစ်သွားတယ်။ ဗမာမင်းလက်ထက်မှာ ကျွန်တော်တို့ကို လူနည်းစုလို့တောင် မခေါ်ဘူး၊ တောင်ပေါ်သားလို့တောင် မခေါ်သေးဘူး။ ကျွန်တော်တို့ အရိုင်းအစိုင်းလို့ ပြောတယ်။ ဘိုးတော်ဘုရား စစ်တမ်းမှာ ဘာပြောသလဲ။ ဗမာပြည်လူဦးရေ 2 သိန်းခွဲခန့်ရှိသည်။ အရိုင်းအစိုင်းများပါပါက 3 သန်းခန့်ရှိသည်တဲ့။ ကျွန်တော်တို့ ကချင်ရယ်၊ ချင်းရယ်၊ ကရင်ရယ်၊ ရှမ်းရယ် အစရှိသဖြင့် အားလုံးကို အရိုင်းအစိုင်းလို့ သုံးထားတယ်။ ကျွန်တော်တို့က နတ်စားကို၊ နတ်စားဆိုတော့ တအိမ်နဲ့တအိမ်ကလည်းပဲ နတ်က အိမ်ဦးနတ်တွေက မတူကြဘူး။ ဆိုတော့ တအိမ်နဲ့တအိမ်၊ တစ်မျိုးနဲ့တစ်မျိုးက တခါတည်း စစ်တိုက်ကြတယ်။ ရန်ဖြစ်ကြတယ်။ အမျိုးမျိုးနဲ့ အချိန်မရွေး ရန်ဖြစ်နေတဲ့ လူမျိုးဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ အင်အားမရှိဘူး။ ကနေ့ဟာ ကျွန်တော်တို့မှာ သခင်ခရစ်တော်ရှေ့မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့သည် ခွင့်လွှတ်ခြင်း၊ သခင်ခရစ်တော်ရှေ့မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့သည် တရားမျှတခြင်း၊ သခင်ခရစ်တော်ရှေ့မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့သည် လူမျိုးတစ်မျိုးနဲ့တစ်မျိုးဟာ လေးလေးစားစားနေပြီး ကျွန်တော်တို့ နေသင့်ပြီ။ အဲ့ဒီအချိန်မျိုးဖြစ်ပြီ။ Da ခွန်အားပဲ။ ခင်ဗျားတို့ အချင်းချင်း ချစ်ကြလော့။ အချင်းချင်းတော့ ချစ်မယ်၊ ဒါပေမဲ့လို့ အပြစ်ကိုတော့ မချစ်နိုင်ဘူး။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့က မှတ်ထားရမယ်။ သူတစ်ပါးကို ချစ်ရမယ်၊ ဟုတ်တယ်။ သူတစ်ပါးရဲ့ အပြစ်ကိုပါ ပေါင်းပြီး ချစ်လို့ရှိရင် ကိုယ်ပါ ပျက်စီးတော့မှာပေါ့။ ဒါကိုလည်း ကျွန်တော်တို့က သတိထားရမယ် ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် သခင်ခရစ်တော်က အားလုံးကို ခေါ်ဖိတ်တယ်။ ဒီလူက professor ကြီးပဲ၊ ဒီလူက ဆရာဝန်ကြီးပဲ၊ ဒီလူက governor ပဲ၊ သမ္မတပဲ၊ သခင်ခရစ်တော်ခေတ် ရှေ့မှောက်မှာ ဘာမှ အဲ့လို သူမမြင်ဘူး။ ဝန်လေးပြီး ပင်ပန်းနေတဲ့လူတွေဆိုပြီး ဒါပဲမြင်တယ် သခင်ခရစ်တော်။ ဟေရုဒ်မင်းကိုလည်းပဲ ဟေရုဒ်မင်းဆိုပြီး ကြီးကြီးကျယ်ကျယ် ဘာမှ သူ့ကို ဦးညွှတ်စရာမလိုဘူး။ ဒီလူဟာလည်းပဲ ဗတ္တိဇံဆရာယောဟန်ကို သတ်လိုက်တဲ့ ဝန်လေးပြီး ပင်ပန်းနေတဲ့၊ အပြစ်ကြောင့် ဝန်လေးပြီး ပင်ပန်းနေတဲ့လူဆိုပြီး ဒီတိုင်းပဲ မြင်တယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် သခင်ခရစ်တော်ရှေ့မှောက်မှာ ကျွန်တော်တို့သည် ငြိမ်ဝပ်စွာနေလျက် ကျွန်တော်တို့ဟာ အာရုံပြုပြီး ခွန်အားကို ယူရမယ်။ တနင်္ဂနွေတစ်ပတ်မှာ 1 နာရီလောက် ဒီမှာလာပြီး တွေ့ဆုံတာဟာ ဘုရားရှေ့မှောက်မှာ ခွန်အားဖြစ်ပါစေ။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။